Egento kiabeire Omonene ekero ki gwakonyete abanto baminto manager ake igo, manager ake. Egento abanto aba baminto barakoinyorere, abanto aba baminto batigirwe gesobo na egeka, omorero oria kwaretete, Korende inche ngoteba, mbantegerere, mbantegerere, Hallo! Egento ntegerere mbere eserene, mbarinche bono ngokwana, mbarinche ngokwana, mbarinche ngokwana, motagotiga mbachoke egento giatoreta. Abanto ba bigogo bataranyora omorero, naki giatoreta. Tobatebi nainwe ng'aki togokora, ntotageti korwa geseneno. Omochie onde bwensi ogesenire notabwati omorwoti. Banto baminto ba bigogo bono kira kiri, karanse ase mokaranse. Bono rero togochaka korwa okogenigwa, yaya, aye. Alo! Egento mwechorerete, bono naende egetuo gekara gesenere. Alo, baria mokomonyerana gesona nkosari more tiga. Nkosari more enyangi konya yatigarire iga basi tari gotobekera ebesa tokore. Ntoigwanaine lakini? Nerichume neriremo. Nonya naria ase namotebia abeke omotuga, igo namotebia naye tarera kabisa. Nyora ebibere, intwe twomire, toe tosibe abako na goteba ng'a ase nase abaganyete, sinasaba mbono tata omonto tokwomera gati yao tarayeika. Ebagoteba gekoboko, intwe nogwetacha, basi nasaba ngoikere ekero eria egocha goika, bono ase omonto atenene noe agokorera. Omoibi tari onde kore omotaraba? Bono mocha kwega, aye tata. Omomanager o CTF yaito, emanager ye constituency y'omojumbe Steve. Bono bono abana abatwaretire chi chi chibesa mbari baichoretie ebasari. Tari bo? Oyo otaichoretie tari konyora. Bono omosike oyo nere ogocha koba nabasike abwo ekero bagocha. Onde otanyore eform aye gwaichorie na intwe tobwati mpaka tomanye gusua ng'a kera omonto onyorire estima. Bono igo omwana kwegosa kende na bigogo ya bigogo ng'aki gotigara kegesane? Ee, naki kiagera intwe ekio gatogocha aa, ekero twacha tona kobatebia ng'a ekero togocha koroti, because rero tari roti twacha, etwacha tobainyorie, hallo? Omokutano noyomo aa. Aye omaete enyomba naki ngotiri konyora naende nkorigereria namaiso amororo, konya kware korora buna nare gokwana rero naikaka, na inche nintiga morete amaiso aa kabisa. Bono inche nomwana oyo nere noyomino korwa kiabire ang'o mbware igo moigweti ekero mokobwatania? Kiabire aria ngai? Bono rende oyo nere omomaneti. Abanto aba bigoboka barabe egesunte ime tari risiti gose ogochia koboria naye igo rende kwarora ng'a abanto bamino batigare egesunte. Ee, bono mbare aria babigwa chifomu konya bataranyora amang'ana ayio naende tari korusia omojumbe kabere kora, bono aye bweka ogocha gocha. Egento nataka go clarify ase baria bataranyora, transformer eria nenyia ekobekwa iga aria, yare koira 600 radius, 600 chikaera naende gati aa, bono omweshimiwa nabangete transformer nere eyere igaa nabwo abanto aba bakonyorera igaa iga iga kwenda kwenda. Igo etransformer eyio ebe maximized egere abanto bonsi bono banyore estima. Nabo ere rahisi igo. Asante. Igo bono otebire egento agokora, egento manache otabatebia, chiform, karaigwe aa, tintageti naende mane omojumbe kagocha tari gocha gokwanera ekio. Ere atagete ekero agocha gocha akobata iga ng'ore ne esukuru aria akobatera emechie yonsi emese. Chiform indi bakonyora naende nkai bakonyora korwa baichorie iga. Mwaichoriri? Karaigwe rende okonyora igwe aye bono ng'ore goichoretie eform na ekero kitaete kobae nekerinche due. Omanyete ekero nkobatebia ebinto mwarakora nkoria eira ri'oborimo? Igo nainche rero naki mberete richumba ang'e ase egento akwebana na komonyoria ng'a bigogo bigogo ake yabororo. Eh, gwakwana buna oboremo omonto otaete gochia koba omonyegete aria, ogokwana gochia. Bono manager noo akara tari obisi mogochia komorigia. Manager amino nkoigwa. Bono inchwa bigogo nkomoanda omonto oyomo aa. Eh, karaigwa mbatebi, aye George ng'ai ore? George, bono mang'ana aya sitima tintageti naende mochie go karaigwa karaigwa Eh, aye nomong'ina naye inchwa ndete mobwaterane mwensi aa. Yes. Bono igwa, manager bwate omong'ina okoboko oyo. Oyo ne igo omoremo omorero omorero ne chibomu echio buna moicho tigo. Karaigwa, karaigwa Martha, karaigwa. Abanto aba mwabake ebicha, buna buna omorero okobora baba buna gwacha gocha, banto baria mbagokora morembe. Genda orakwane bono richumbe rina gokona rikieni. Eh, egasi ende ekoba igo. Bono motagotiga baba gaki. Gwakori nachi komoboa nkabora namoikereire eyio nenswe otetageti buya omana koye bono bere agosoire oche. Agapara komojumbe nkare goeteka students have not been accessing the school ntware akabekera bono eye gochia etundubari nero nkona kororia omwaka oria iga atomocha na matwere bono togatenena ekeng'umbu tokongete Agotoka na kobereria korende na twanchire naintwe toiche nyomba tobwaterane gose egasi nere. Iga obopare obo iga eye nayebegete nayete chibesa eye echakere tari. Gochakera etundubari maate etire etari egende egende ng'umbu iga. Edaraja eria echure nayebekerete chibesa. Aria ase embori tindi monto omateri naye igo ngorete ribororo bwanyuga nyuga bono nonye chianga nchiransoa buya omobere achie kona kwaroroka lakini bono naende omobere mosaboke tari bo. Naigwa akaya buna mwasaba baito, Nyasae oanchire bono buna anchetie okoyagi masira, omonyakerogo bw'ebudget, chibesa twabeka chisaini aa, esabu eria erosigwe iga gatore aiga twachia kogochia matwere ng'umbu aria. Bono gachete kari enkong'u aa bono na notwara agateni abwo para nabo okonya gokeriga gocha konyora omanyete akoiranera aa, agapara nkorosia tore kagende maate. Nebererie gose toche tonyore epipe ntwatebete ng'a tobeke ekioski aria mache etundubari, tobusie amache otwesibie nonya etundubari. Gasi eye tekari obio igo. Eng'ombe timbekereti abarimu aba bariko na gotaorora amabere? Bono bonde bobe. Kana rero twateba ne richumbe ng'a ete gochia torarore abanto baminto bagesene. Ase esukuru batengete korwa inchera gocha and I was one of them. Igo omochumbe buna abana aba bakwana egesongo abanto bana gotoma chi sms gese nonye chiarenge etirisa. Bateba ng'a ebirasi nabo bibwenerete bichanwe abaibori be buya. Inwe ng'aki mware gotaka? Ng'a gakoaka erangi naintwe tatotiga togende nyomba bosa? Ah, kiabeire ng'a nare kwaba amache bamena omojura. So, bono ng'anchere kwa heshima kubwa. Halo? Ng'anchere ase amasikani amanene, bono ntatageti koba omotambe. Mojumbe oito ase narare gosoa lakini rero otwegwe buya ng'a mbuya twaba. Ngayio nyancha are? Nyancha namorora?